oras malihamu salhuna damang dainang di dia pehita itikio meringanan sahak mate benami tu hita salhuna. Ada orang so pasah tami di tikion jamita tu hari Minggu ima di tanggal 7 Mei 2020 jumulu mahita matangiang. Asiniro hama di hamu dohok dame nesian debata amata do nesian anak na Yesus Kristus tu hattai. Amin. Damang dok dainang jamita tu hari Minggu imana tak surat di sada kronika bidu saplonom ayat 20 rodi ayat 20 lalu. Hujaha huma di tonga-tongatta. Edihon ma Jahoba ale sadok tanon beritaun hamuma hatuauna ganupari. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni halak perbegu hamu liaun nai. Di tonga-tonga ni saluhuk bangso halongangan akka nabi nahen nai. Aina tibuldo Jahoba jala tamasi tutu pujion. Nasok kallo ibana mengatasi sude akka debata. Ai aji-ajiat do sude debata ni akka bangso perbegu. Alayanggu Jahoba naung majadihon akka langit. Hatongamon dot hamuliaun di jolona. Hagogon dot hinauli masa di bagasan habadion nai. Hamu wali akka marga ni akka bangso. Saya leon hamu matu Jahoba. Lehon hamu matu Jahoba hamuliaun dohot hagogoon. Ido yang go sahakna. Damang dok dainang dihita saluhukna adong do ragam ni edde naboita tangihon itikion. Adong do edde zaman klasik manang akka edde lawas. Nah jut murah-murah diingot akan tua-tua saat tutikion ate. Manang lagu sepanjang zaman inna. Alai ala perkembangannya ke teknologi nungai non adong do akka edde na gampang-gampang bigion. Murah tangi honon, jala murah edde honon, alai murah nang lupa honon. Ima edde. Stok do, adong do edde muncul, alai lam hatok do musena tahan lupa hon. Molo nang maridde do jolma, sepitor tangi do si pareotta. Na berjolo boy do tangi honotta, ahanang edde hononna. Na pedua hon, songo dia do suarana dinalahu mangidde honi bagak do manangdang. Alai hita saluhukna nung hayabe nyak kita anggo manangon edde ate tang pala patorang be. Alai edde na tatangihon boy do akadamang do dainang meragam. Boy do ibana maridde alani lasni rohana manang alun do jolma maridde alani arsak ni roha. Somal dui di akka edde na tatangi hoppe angdo akka edde na margak edde na lungupe masa do. Jala sipak na pakadamang do dainang adong don semaragam. Barang salah mulut edde hon akka edde rohani ate. Tasong edde nasian buku edde manang sian akka edde puji-puji epe tapatu-patu debata. Salah do hita muse mulut edde hon edde naso edde rohani. Manang idok marai songon edde rohana ate rohana ya bodo honot terang pala salah mulut tapatu pa edde unang gabe manegai jaka perbinigan ni halak ate. Sadok edde boy doi mangalehon lasni roha di hita manang songon dia pe jenis ni edde. Akadamang dok dainang dita saluhukna nongain ahado naing siberengotta madhite turpukon molo itaringoti tu edde. Nah kaning edde adalah ungkapan perasaan luapan dari hati laho mangalehon pangatusion tentang sesuatu ih. Contoh nak kaningan molong na masa batedde honi marhite-hite duduk ni roha. Adong aklas ni roha tedde honi marhite riang ni roha. Nungai di minggu tahun minggu kan tate edde kamu ma edde ne baru sada di Jahoba. Tang nadok na dison ikon mabain musena menciptakan lagu yang baru. Lagu yang belum pernah dinyanyikan oleh orang lain. Ale ahado naing patuduh honon na termasuk on ima marhite-hite parange. Bohano parangeta gabi hataridaan ni edde manang hataridaan ni
ungkapan perasaan ngulutta idunungain nadapateridahun jala parange taima marhite edde naboi atusan jala tangihono ni halak. Damang do dainang di panratan ni turpukon naung bongok do bangsa Israel sian Mesir mulak nasida jala diwan nasida ma poti perbadanan. Totu poti perbadanan menjadi hal yang sangat penting do di bangsa Israel. Ai di parhatopok do poti perbadanan i song simbol ni kehadiran ni dewata di nguluna. Jala marhite poti perbadanan ima pos rohana sida na didongani dewata do bangsa Israel. Dung mulak nasida sian habuangan marlasi rohana sida disuruh sidapi mana sida nalaho memuji dewata ala ni naung mulak huaso mulak harajaon ni dewata tu bangsa Israel. Akada amang dok dainang dihita pesaluhukna bodo rata parhatopok nungani tikion akapabahenan ni dewata naung saha tu hita dang na ikon mangka poti perbadanan be alai marhite-hite na mangatusi hagogon dewata naung saha tu ngolutta patuk dona ikon halasonota ahama habalgaon ni dewata naung saha di ngolutta ikon ido paterdahonota taringo tu padonganion ni dewata ikon i edehonota dang ala ni parangeta natama dang ala ni hagogoota alai ala narapdo dewata rapdo hotita ikoni mahatarida ni edeta tuakana humaliangta dang mangedehon ala ni hataluon ni musuh dang mangedehon ala ni hagogoota nakaningan sadok pangedehonota ala namarhuaso dewata jala Tuhan berkenan datang kepada kita atong akada hamang dok dainang nunga ekolasian HP rohatta ala olo dewata manopot tita ala olo dewata mian di tonga-tongata ede pemujota tu dewata songo dia do apakah dia menjadi lagu yang singkat gampang diingat namun gampang juga dimakan oleh zaman mora diingot mora didehon jala mora muse lupa songo ni do dang songo ni nyan ale ede na nang si dehonota ima ede na memang maringanan menyentuh hidup kita na sahat tungoluta jala mangalehon pakorhoni dihita akada mang do denang adong do na dampak ni akalagu manang aka ede adong do na piga-piga meneliti jika orang yang sudah sering mendengarkan lagu-lagu rock lagu-lagu keras itu akan mempengaruhi pribadinya. Bisa saja dia menjadi orang yang keras, orang yang berpribadi keras. Adon donana manangihun ede akan slow, itu akan mempengaruhi karakter dia juga, bawaannya juga. Dia akan bawaannya tenang dan lain sebagainya. Ada nima ede PHP kan mempengaruhi dona. Atau nungain songo dia do hita makilalahon manang menikmati ede pemujota tu dewata. Apakah dia merupakan lagu yang hanya sebentar saja kita memuji Tuhan sebentar saja namun kita lupakan ketika zaman sudah berlalu kita juga melupakan Tuhan. Songonido unang manyan alai ede naing ma totong loh di rohatta totong mian di hita asa pakiotai dinalahu memuji dewata manang songon dia pe pergantian zaman situasi pemujotai hotma tu dewata tidak terkikis oleh kondisi unang alat tiki marsak kita gaya bilang terpuji dewata ditikilas rohata lohotian dewata di hita unang manyan alai arsak nang lasni roha pemujota edete tu dewata teta ibana murni teta ibana mangalehon pakorhon nadenggan atong edei mempengaruhi bagaimana hidup kita pemujota tu dewata akan mempengaruhi bagaimana hidup kita apakah kita
sungguh-sungguh bernyanyi memuji Tuhan? Apakah kita bermain-main atau hanya sekedar memuji Tuhan? Itu juga akan mempengaruhi bagaimana kita. Miyamma, edde, na hargai di hita. Unang ma, sapong gol teddehon. Eol songnya tediga bung sude edde, bohama asetabu. Apa sesitong na lagui, ikon nunur do ibana, ikon sairo, karena setiap lagu mempunyai makna. Tang bu sapong gol. Iko sai do ibana sasa ayat ate. Mulpi igatian nongan ayat tuai sada gabi tuai tolu muse. Allah yang setiap ayat mempunyai makna tersendiri. Ngulit tape unang campur aduk. Ngulit ton ikon hibul mahita dinalaho memuji ibana. Asa takas makna dohot pangaramoti di debata di ngulutta. Atong marhite turpuko nakadamang dok dainang boy maputi hatta akamutiha na arga. Na perjolo marhite turpukon ima pajojor hamu ma di tonga-tonga ni halak perbigu hamu leon nai. Kita dipanggil dinalaho manghatidakon hagogoon ni debata. Tu akan aso tumad dari debata dopena. Tugas kita marhite-hite edeta, marhite-hite parangeta asa sude nungain. Naso manad dari debata dope ikon mangida hagogoon nai marhite nguluta. Atau kita do na nekon mangedehon. Kita do nekon ideon ni jolma. Kita do nagabe ula-ulana asa saluhukna na somanad dari debata dope boy longang nasida di huasonai. Atau sendiri tado hape jumulu akadamang dainang. Ikon paradio ta dirita. Ikon patupauta diritaon gabe ula-ulana arga di adupan debata. So dia penguluan ni halak Kristen. So dia penguluan akan aporsea di tikion. Itu menggambarkan bagaimana dia maka porsea Tuhan. Mulut dia di tikion akadamang dainang ngabuha. Penguluan ni halak Kristen di tikion. Halak Kristen do manang buru parangina songon halak Kristen manang gawe parangina sudenggat do. Nungang kurang benungain horan KTP nama Kristen na. Ala yang ngodi parangina tang motobe manang songon dia parangina. Iko manak mahita di son. Sapala naung tadoko kita si hutun Kristus. Iko tadeho mapabahenan ni debata. Marhite-hite parangeta asa sude jolma makilalahon manangihon jala makalason pabahenan ni debata. Na mangihut ma akadamang dainang aina tibullo Jehovah jala tama si pujion. Ini adalah juga pengakuan bagaimana kita patuduhon hagogon ni debata. Tang naholan nakaningan hola patudon hita Kristen alai ikon patuduhon hagogon ni debata. Hita ma na patuduhon itong. Tang nahola pasahaton alai huason ni debata. Ikon patuduhon tadona diakana humadiang ta. Urang biatong kita mangasahon hagogon ni pamatang ta. Terlumobi aka subia ni portibion. Adi patudus duri son nungain. Buhado aka aji-ajian na di portibio PHP. Gurang dona dipakai jolma laho pangasahonon na. HP nungaro debata di tonga-tonga ni akan aporsiai. Jala ima dipakai dinalaho mangaramoti nguluna. Dipakai gawe benteng manang perisai di hita. Atong dang pala perlu hita nungai non mabain akka penjaga ni pamatang age, menjaga daging dang pola dong be. Olo manungai non akan abang ratus yakku tala tu kota jodo diisi jo cicin na hate. Manang arung makan merdalani jodo di jalo zona aka bulle na. Manang arung may marhorkorung manang di eliteliton di goting nai sotung be ate alana iko berengot tarona so dia do hagonde wata nang saha tu hita mulang do pena makke songnya kadamang do dainang na orang di pos maha porsion itu de wata na orang hok maha porsion itu de wata ai nabimbang do jol masih songoni alikon hok do ibana tu de wata jala ido pangasahonon na dinguluna unang be arong aka aji-ajian aka debata sileban. Na mangihuk ma aka damang dainang
hamu alia kamarga dia kabangso, seleon hamu matu Jehovah, leon hamu matu tu Jehovah, hamu leon dot hagogoon. Inilah ajakan tu sudena akabangso. Oma ajakan tu akan naso manad dari bataro pena. Buharo persahak natahe. Totu hita do tong dipake. Ikon hita do natusi. Asa sudina bangso. Naso manad dari bataro pe. Asa ro nasida manubba de bata nasangap jala namar muliai. Damang dainang hurian itu hatta di tasaluhukna di minggu kantation nang mahita totong marlasni roha mangedihon pambahenan ni debata. Totong mahita sudena mamuji ibana. Ai tamado pamujot tati ibana. Ai komar mulia du ibana. Ibana do bonana. Rodi ujungna. Hamuliaon sah matu ibana. Mulai na adok kita. Sah tu nama rujuk kita. Atong lemoruma akka perjahat. Lemoruma akka nasumanadda. Huason debata. Asa sudena hita. Mamuji ibana. Nasangap jala namar muliai. Amin martangi yang mahita. Mauliate madiasi roham mali Jehovah di patah diramuti hohami di tikion. O matatongali Tuhan mamasu-masu ngulu nami. Baima ngulu namion. Gabi hataridan ni pamujon nami tuho. Gabi edde pamujion di rupamu. Asa saluhukna akan amanangi hossa. Gabi rapami memuji warmu dabadiai. Mari hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Tangi matanya. Amin.